Talo falava. Ia whamaloa tu lava le. Manu le tatou network program a. Ia wō ma inga. Whamanuia tu lava le atua. Aftai le atua o tatou au ria mai nei aso fau. Tisema mua lua fesfu malvalu. O leo tua la unga nei aso. O leo langa whare urunga li. The marriage life. Marriage. O leo langa whare urunga li. Au tu leo tatou la unga nei aso. Awa mai le amatanga. Kinese. Na whaia le atua le tāne male whawhine. Amen. Na whaia lea e le atua le whawhine. Mai le idi e so aso o le tāne. Wana whaia ewa i le idi e so aso o atamu. Amen. E sau le kinese e lua alo na whai upo e lua sun ma lua. O leo langa whare ungari. O se mea tā ua tele lea ili. I luma o lea tua. Awa le amatanga leo e kare sia a lea tua. O a inga. Awa a le mawhai e se tangata o na pūlea o na ai. E le mawhai foi e se tangata, e le nā tangata o na pūlea le e kale sia le tua. Amen. E le mawhai foi e se nā tangata o na fsosoani i tangata. Wa ia le afsosoani tangata ina ia leila to o langa a o lona ainga o lo le anga whai. Wa ia le afsosoani atu matatalo i tangata o lo i te tonu o whale mai ma whale pui pui ma la unga atu le upo le atua i tangata. Ale ni fua mai. Aisea, ono le anga lona ainga. So le ainga pe o le a lea. O le a lea. O le e kalesia. O le o langa taita inga i le e kalesia. Le tino Jesu Keriso. Awa o Jesu Keriso o ia le ulu o le ekalesia. Awa inga o anei o ekalesia. Amen. So ia tu mau ma ia la le lei ma ia ola le lei ma ia malosi le lei. Ia a o tatou. O tātou a inga nei, o le tātou o atu ai le i fafo. E fe soasoani le tele o tangata, ma whaia le fina ngalo le atua, o le whai ngō fia e fo i lea iai tātou o mea o malawa. E tātou te mau ai le maalosi a toa, ma le loto tele, e whai ai le fina ngalo le atua. Ai sea, awa o le lei o tātou ainga, o lo maralosi o tātou waa, awa o to toi lunga le fionga paia le tua, e upo le tua, o Jesu Keriso lea, o le whaavae lea, sili, i whaavae umalava. E le mawhai se tasi, o na toi whausia se si whaavae. Only one foundation. He is the way, the only one way, the truth, and the light. Only one salvation
through Jesus Christ, our Lord and our Savior. Ia mausali o tātou waa. A se le whawhae whausia i o tātou wainga. Yangi mai matangi mau ese. Sau le leanga whaleanganga ti Apollo. Ma leangai. Awa se le whawhae o lo whausia i lunga o tātou wainga. Ia whausia o tātou wainga i lunga o whawhae o uma o na whaia Iesu Keriso. Le whawhae le to e mawhaia. E le mawhaia satani o na suatia. Whai mai whetalai e sui lona au soo upon on this rock. He was talking about his word. Upon on this rock I will build my church. And the gate of hell cannot prevail against it. Amen. So a whausia o tātou wainga, ma tātou whanau lunga le fionga pa ia le atua. E le mawhai e satani o le toe whareanga. Amen. There's so many beautiful women in this world. But the woman that God gave you is the most beautiful of them all. Fa mai le tusi al fata oto es fun valu fa upe lua es fun malua. Fa tau watu. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Mea lea utu whawhetaia i lea tua. I lona lavea i mai a te au mai le lea ngā whaia sāwi ai. Wau salambo fo i le lea ngā sa au whaia. Wa ia whao ngā i a te ina ia o soa soa ni atu i eolo pua ngā tia. Ma ia o tau whai loa. Lea ngā uma sa tani o lo tau whai e whare e anga tangata. Amen. Whata otos fut valu aron whaupe luas fut malua. O le ua maua le a vā. Ua maua e ia le mea le lei. Ua maua fo e ia le alofa mai le atua. Amen. Those who find wives, who finds favorite and love from God. For mai o la tau o maua ina le ava. O lona wingo na fai upu. So the man can do the hunt. Not the woman. A fai o estra ka single. O oe sa te tau o ne alu e vai lo tōrua. Tau sua so tōrua. A ele whape oe te nofo whata dali tōrua sau ya te oe. Good luck. So you men have to do the hunt. Looking for their wife. The right one for their life. Amen. Te talo i lea tua. Soani i lea tua ya te oe ape o lete siko. Soani i lea tua ya te oe. I sue ino soto lua. Maru lo tau sue soto lua. Sometimes they're right in front of it, right in front of you, and you just miss it. Amen.
So pray God to help you find a wife. Amen. O wasa meta ua tere. O oe o le iai o so wa inga. Glory to God. So o le alofa o le atua. Wa fe mai o le ua maua le ava. E maua e ia le mele lei. Ua maua foi e ia le alofa mai le atua. So o le alofa o le atua. I le ainga e a wai mai lea i le tōlua. I le ava, le fafini. Amen. Tātou loa lavai. Le fafine fatua tua i le atua. Fatua tua i le atua. Mausista i la tani. Fafine nei. I tātou te maua mai ai le alofa o le atua i o tātou ainga. A tātou wa ai o tātou tōlua. Ia lātou winga ma lātou ngā ruenga whai. E le mawhai o na whale tonu se mea. Ona o le manao ina ia. Taure le ia o tātou ainga. I le manao ina ia tātou maua le manuia. Ma ia ola le leia tātou whanau. Tātou wawa ai o langa ma winga o tātou toa lua. Ma lea lofa o tātou toa lua i tātou. Tātou te wa aia ai. Lea lofa o lea tua i to tonu i ai tātou i o tātou ainga. E o foi lava le tau singa whanau. When I was a little kid, I was around in a high school, elementary school. Shochina, te mea leni masini tā mea. So toa lima mātou pe to ono e mātou. Ia o tamau mā. Ia po aso uma e ta lava shochina mea tā. Aso uma. E wha ngofo mai nei whalta ele. I wa fale whalka ele se tulou peus vai ka ele ia te taila tonu me whangala au sasai mea ka ia salo tau te luia mwhasi modi fodi e olo ai. So that time when I think about my mom i whaingo anga tanga me waleni masinta mela i aso ol matua inga luenga tele. Ole matua inga luenga tele ia o mātou nei ta maiti la ia so ele i loa la ia mea. Ngā le ofu a lea ofu kong, ofu lea ofu kong, ofu lea ofu tonu. Ha o lea lofa o lea tua i le tina. Tātou te i loa ai lea lofa o lea tua. E whahali mai el tina i lea ainga lea lofa o lea tua. Nei se complain. Nei se complain. Alvai e tuai lea meu whale tonu whai. Amen. E matau tia o lea lofa o lea tua. Ia auto e mawhawhao tu nei te imi ten ka. She have a washing machine right now. And she have no more kids. Because all of us is grow old right now. Amen. Whaftai lea tua. So o lea lofa o lea tua. E whaali mai lea e tātou toa lua. Amen. A o le ulu o le ainga. O le tamā lea. Le ulu o le ainga o le tamā. Whai mai whapei o nā lofa Iesu i le kalesia. Ia whapea foi o nā lofa. O ta māloa i lona toa lua. I lana ava. Amen. Ki tatou atu i le. So o le lofa o le tua. I le ainga. Ia ainga e mai ia vaia mai toa lua.
a le taitai. E mai ta maloloa ia. Amen. A le anga stavale. E vave o na alu mafafau o le avai lana tani. Amen. So mea whapena, o te malo le ulu i o le ainga. A mu fo i se isistete, e vave o na sau le mafafau o le whawhine i lona tō lua. Tai, whaima tai. Amen. A mataina fo i se lotu po wala wina mai e se nuu e latu e whaiwhiau. E vave o na sau o le mafafau o le whawhine i sona tō lua pe whawhian whaidea mea, pe whawhian whaidea mea, pe whawhian whaidea mea. Amen. So e whapena o na tai. A vea le tāne e whaima tai. Ina ia tai o ia i lona lava ainga. A o le alofa o le atua i le ainga, ma whainga o si o singa i to tonu o ainga, e mai le a valea. Le tau singa o whanau. E o foi lava i le o inga o whanau. A whaalongo tār whanau, e vave o na alu le mawhawhau o le avai lon torua. Pe whawhewhea nei o le tausi o nei whanau. Let your husband take over it. Tātou foi ta mai, e tātou awai, e tātou whanau. Ia Jesu Keriso. Whamai aua nei whaitaina, aua nei whaita i la tau aia. Sasar tama e tusa maunala. Ina ia matua e leto te a seai. Pean whetalai mai eile fionga pa ia le tua. Ia tele teimi sasa e tani la to whanau e o suatu tina taof. Ere leina mea, ere lei. Whamai sasa, ere oti e lava ia. Amen. Nā le mana o te māloa ina ia le leile a mi o lona tali. Ina ia usustai lona tali. Ina ia matua e le to te ai. Ina ia maua i la tau le manuia mai le tua. Amen. Glory to God. Tātou o atu le tusia Efeso. Efeso 5 lona foi upu luas fumartasi. Iau sustai le tasi malmatau ia Keriso. O tau whawhine iau tau sustai ia o tau lavatane. Whapei o nau sustai le alii. A wār tane o le ulu ia o le ainga, o le ava. Pei o Keriso foi le ulu ia o le ekalesia. O ia foi o le whaola o ia foi o le whaola o le tino. O le nei whapei o na usustai ekalesia ia Keriso. Ia whapea foi whawhine ia la tau lava tane i mea umalava. So whai mai whapei o na usustai le ekalesia ia Keriso. Ia whapea foi whawhine o na usustai a la tau tane i mea umalava. Ai au le whaamawarulunga a wā e lea ngai a inga i mea whapena. Amen. Ia usustai a o tau tane i luma o le atua. O tau tane i o tau aralo fatu ia o tau lava a wā. Whapei o Keriso foi o na rolofa mai i le ekalesia. Ma fo ina mai o ia e ia whai maona sui. So te whameo tāne ia tātou aralofa atu ia tātou a wā. Whapei o Keriso o na lofa atu i ekalesia ma fo ina atu. Ma fo ina mai o ia e ia e whai maona sui. Amen. Ia tātou aralofa i o tātou taitoa lua. Amen. Whina ngalo lava lea o lea tua.
Fai upelua sun malfitu. Ina ia tu wina. Fai upelua ono. Ina ia faa pa ia ina ai. Ina ua faa mama ina. Ile faa ta ele ina ile vai. Mai le fionga pa ia le atua. E tau ese la wa le fai mai o le vai a toa ma le upu a. So la vai a tuai pe fa se le fa upunga lea ma le mai lo mingo fau le fa Samoa. A wa ese mai le New King James. So mele a studying e au tus pa ia. I have to have a New King James. Tus pa ia pa langi langa e fai sina a fo isi fai upu le fa le lo mingo fau lea. Le lo mingo fau lea. So we have to be careful. We gotta have the English Bible and the Samoan Bible if we study the Word of God. So that's how we, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. For my ina ia whapaya ina ai. O ia e Yesu ina ua whamamaina i le whaata i le ina i le vai mai le upu. Ai le o le vai a toa ma le upu. O le vai mai le upu. Le fionga pa ia le atua e whaata i le ina ai. E whapa ia ina ai tātou. So o le avese la le atoa le wai PCC le translating le sau I fa mai water by the word. Ele fa mai water and the word. O tus pa ia sa mo fa mai o le vai atoa ma le upu. So ele mamastra ta se vai o na o le upu. E mamai tātou. Amen. O na o le upu e mamai o tātou loto mo tātou nganga. Ele mamai se vai. Amen. So let's say le translating of Samoa. So mele